Бисмиллахи, АллахӀ цӀарца дӀадоладо ас. Ар-Рахьмани, хӀокху дуьнен чохь бусулбачу нах, керста нах цхьатерра ша къинхетам беш волчу, Ар-Рахьим, кхана догӀучу къематчу дийнахь бусулбачу нах бен ша къинхетам бийр боцуш волчу. Алхьамдулиллах, хастам бу-кх АллахӀан, Раббил Ӏаламин, Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу, Ар-Рахьмани, хӀокху дуьнен чохь бусулбачу нах, керста нах цхьатерра къинхетам беш волчу, Ар-Рахьим, кхана догӀучу къематчу дийнахь бусулбачу нах бен ша къинхетам бийр боцуш волчу, Малики явмиддин, къематден ша паччахь волуш волчу, хьесап дийр долчу ден ша паччахь волуш волчу. Ийяка наъбуду, хӀай везан Делахь, хьо цхьанна Ӏибадат до оха, ва ийяка настаӀин, хӀай везан Делахь, хьоьгара гӀо лоху оха, хьоьга тевжа тхо, хьоьга доьрзу тхо. Ихдинас-сиратал мустакъим, хӀай везан Делахь, нийса хир болчу некъа тӀе нисде ахь тхо, тиллачу некъа тӀе ма нисде ахь тхо, везан Делахь. Сираталлазина, оцу нехан некъа тӀе нисде ахь тхо, хӀай везан Делахь, анӀамта Ӏалайхим, айхьа шайна ниӀмат делла хилла болчу пайхамарший, бакълуьйш хиллачерий, гӀазоташий некъа тӀе нисде ахь тхо. ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин, хӀай везан Делахь, айхьа оьгӀазло йина болу, шаьш тилла хилла болчу жуьгташий, эрламоший некъа тӀе ма нисде ахь тхо, везан Делахь.